Bikin kesaktian nyainé. Sasamangkana punika pamitanian. Saget suba dini di kedatuan Sila Walu. Luir matur kambe tukiye. Saja suwisman Sila Walu. Serem saja umahnya Walu Nata. Luir kadiane karo rasa ngatuan yang. Jah, anak. Nyén ja nepuk, nyén ja nepuk jeg pasti nyeh yén sing mula saja nelep. Walu Nata. Walu Nata dulu. Ya iya, titi duta Sila Sri Naranata. Nah, ini utus Ida Sang. Aneh-aneh Kediri Raja Parabda Wisata. Nah, teka jani di natah. Iya, ning kita perwira. Enak katane lawan sira. Wah, kuliah. Nah, nek apa jani lawan? Iya. Amit di kamar saudara. Iya. Ses. Anggon, anggon, Bang. Apa duit? Pasti yén sing jaga kudiah tadi kejaga dirah lawan bapak. Wayah pusaka Gusti Patih. Nah, letak aja. Puh. Oh. Ini mula pusaka luwih pisan. Oh, kamu pusaka bener ya? Era Majapahit. Oh, era Majapahit. Cara dagang keris. Gajah Iras. Ya, Gajah Iras. Aji Semedi. Oh. Mangkarat, yang jelas ke Mangkarat. Wang Muarang. Biru kongkok. Iki sira Walu Nata kayane. Iya, ke rumah Walu Nata sebenarnya. Ya, ya tuh iki bebekan wiraga susah kadene prapta. Ning wiraga susah. Nak go ngalih kanti, raya kanti bangku manti sida mang ketemu aja wiraga susah. Kemudian kanti ngalih raya kanti, ya sing mula jereh. Sing masih karuan karena masuk liu melapor kanti sama-sama perguruan liak Republik Indonesia. Lihat, lihat. Terus, sampun bang balik, jak gorok bonge. Ya, iya, sira rakyat Patih Abu Jarak ketemu di sana. Sarwa Sandi Bajrang Karna. Sang Hyang Sangkal Putih Mengaji. Datukon Sakti Marada. Panawar Kasyapa turun. Pari panugrahan Sang Hyang Widi Sakti ring tuntungan raga. Raga sida ngemit patin sira wiraga sungsang kadikaya. Yata samakada Sang Hyang Guru Wisésa, Sang Hyang Guru Wisésa. Sang Hyang Kala Cakra, Sang Hyang Lintasan Wilaksana. Amupur yangga seliran sira rakriyata patih. Panugrahan pajiwiran Sang Hyang Triaksara. Agung kang saja siwa parama siwa kalu pokok kalah. Waduh. Lepas berdiri. Sebenarnya. Waduh. Yata Bagong sadurung maparek maring istana. Huh, sugih ya. Angen-angen kagiat sira Wirada Sungsang kesian tiang. Dong ada musuh teka mai jumah. Aduh. Angkadiang paran daya begini, kita wani umanying saha angirapun sira. Wirada Sungsang ring sada kaluh atur. Yang ingin kesujatian ini maling saja cai teka mai di umah wakene nuwek tangkah wakene kala sira. Mikini bulatu ngambek akan kanan kesatya. Nija tamu jagat mikini bulatu. Dija tongos caine kene agem-ageman sang larang kesatria. Yan kene tutu-tutu satria ngapuran. Yen kene mirip bang sing saja kesatria mula dudu cai. Lalu yan sayang kita uli urip dedak. Mula kungkung bakal kanang setinda. Membecekuh cai yen mula pedalem kerangkian sini tolek jangkutan kurang nyumat. Mulih. Heh. Wirada Sungsang. Wirada Sungsang. Ayo kita aku weh bocah. Beli ngomong nih. Apa? Iki sira Rahkayana Patih sampun weruh ri kadyaning kawisésan. Nah, jadi kene nah, nih sujatine warga ada penawang keken kesaktian nyai nih. Sasamangkana punika pamitanian. Sira Rahkayana Patih angrejek anuwek kadyaning pamita di kalaning atur. To ngawin wake teka mai ngrejek dini anak buka dewa, sada madan nebek tangkah dewa. Yakin dadi beda. Kadyaning. Ri sanian tilining pasira Rahkayana Patih. Dadi nista kadyaning kawisésan to. Nih, kadene sajan sakti, ternyata sing itu bodoh. Kena dulu. Apa pinaka wiwitane anak sabar? Apa mawin kali gitu? Kita ngelaraken ikanang panestian aneluh anaranjana. Nah. Lara di mana? Anesian aneluh anaranjana. Panestian. Iki sira Rah Kaliana Patih maweruh juga. Kadianing pinaka larapaken anglarakan panesti aneluh anaranjana. Sakia samangkana ri tengen ginelaran sira Rah Kaliana Patih. Oh, patuh lah karo madan kesaktian, kula kana penengan lagi. Ya Patih. Wah. Ida ngelaran padaning pangiwa. Pinaka larapan iya pinakaning dasa aksara. Sakéwala nungkalik dagingné aksara angadeg ka kita ring sira. Mapan maweduk kita matepangan anesti aneluh anaranjana. Nah, mabanding pemelajaran, ada jadi ngelaran mana? Aneluh anesti naranjana. Itu. Manung paratman kita maweh tutur lawaning sira Wirata Sungsang. Jeg ngendih sesuakan bungut cai. Kita ngudaraki kanang jiwa kelawan itengen. Nyatuang tengawan kelawan ning tengebot. Bira sakti di kanang murti yantanana sakti. Nyén ngorang nak ida sakti, yén sing ada mula kasengguh cara bena ané madan sakti. Yan mingkene salah-salah. Sira Wirata Sungsang dek paraya amah pakunang kamisayana. Apan sampun amat ikanang kaluwung geni natanana siksa. Pang sing pocol ngarepin waké anak cenik cara cai. Mapan waké maan panugrahan ané madan kaluwung geni. Yan yukti kita mau secepet makan maka. Tan kabudi ayate sisi Wirata. Wirata Sungsang paingatika ayu wéh kita angucap. Wirata sama karo enak. Lawan sira. Ya, puputang. Puputang. Ayo.